maban zom ding in ah, Timoti a nihna, a lian 2na sung pan ni. A diakdiak in ah a lian 2na neu 1 panin ah 7na pen thu khat a luang hi in ah, tua sung la zozo lo deuh ding hi tak ciangin ah, tua sung na ciang maw, lina ciang maw, hiam khat tuate en ni in ah, tuni i Lai Siangtho simna hun a zang khawm ni ci a masa in ah hong gen nuam ing. Timoti a nihna a lian 2 a neu 1. Tua ahih ciangin ka tapa aw, Khazih Jesu sungah om hehpihna hangin thahat in om in. Hih a lian 2na pen tua ahih ciangin cih tawh hong kipan in ah, a lian 1na sung buppi ah Paul in ah a gensa thute siksan in ah a lian 2na hong pan hi cih i phawk ding tua gen nuam hang. A lian 1na sungah i sinsa thute thu manpha tampi tak zong om in ah, hotkhiatna thu tawh kisai Pasian i hehpihna a tangkha mite i hihna thu tawh kisai zong kician takin ah hong kigenna thute om in ah, tua khit tak ciangin ah Pasian thu hanga thongkia Paul tawh kisai in ah a daipih zo lote le a daipih ngam mahmahte i nuntak zia ah Pasian nasempa sawltakpa i deihsakna thute a kilamdan zia zong kigen hi cih kimu thei hi. Tua hi in ah hih tengah tua ahih ciangin a cih pen in ah a lian 1na sungah Paul in a gensa thute siksan in ah a lian 2na hong pan hi cih kiphawksak kik nuam hang. Ka tapa aw cih kammal na na zang in ah hih tengah pahtakna tawh a khangcing khinsa mite nangawn i tungah a kizang it mahmahna a kilangsak kammal hi ci in ah Lai Siangtho siamte in ah na na gen uh hi. Ama i sungsuakta cih bang lian ahi loh hangin ah Pasian thu ah ama tungtawn in ah a piangthakte, tuate thu ah a ta banga ngaihsun a, a it mahmah lam a lahkhiatna in ah hih bangin ah Paul in ah ka tapa aw a ci hi cih i phawk ding le hih teng mun bek hi lo in ah Timoti a masa a lian 1 a neu 1na i zong in ah, tua khit tak ciangin ah, hih Timoti a nihna a lian 1 a neu 1na hi zong in ah Timoti pen Paul in ah tua bangin ah na na sam hi cih kimu thei hi. Thahat in om in a cih en le hang. Thahat in om in cih a genna ah a zat kammal endunamu hi in ah, na khatpeuh a sem zo suaksak, a hi zo suaksak cih khiatna a nei kammal hi in, sunglam pana thahatsakna a lakkhia kammal hi ci, tua kammal pen. Hi in ah thahat in la om in cih pen sawlna hi in ah, thupiak genna tawh a kigelh ahih manin ah man kul hi ci tengah i phawk ding thu khat gen nuam hi hang. Hih tengah Paul in Timoti a sawl thahat in om in a cih pen bel man kul, man loh a phamawh sawlna. Kha lamah Timoti mah bangin ah Paul i tate thu um mi mimal khat ciat zong thahat a om ding. Khazih Jesu sunga hong hehpihna hangin ah thahat takah i nuntak ding, tua pen bel hong kisawl hi in ah, ut le ut loh thu, man loh man loh thu in sai lo in ah, man loh a phamawh thu hi cih i theih ding hih tengah gen nuam hang. Amah tawh i kisawhkhawm ciang bekin ah Khazih Jesu in ah na hong semsak zo, a gualzo nuntakna hong neisak thei. Ama sungah i om tak ciangin ah ama deih bangin ah ama deih bangin ah kinungta thei bek hi ci khat maw. Khazih Jesu tawh i kizop ciang, ama sungah i om tak ciang bekin ah na kisem zo, kithahat zo, a thahat in ah kinungta zo ahihna thu hih tengah i muh ding tua gen nuam hang ei. Tua hi in ah hih tengah a neu khatna sungah Khazih Jesu sungah om hehpihna hangin ci-in ah Paul in ah a na genna ah Timote le ei thu um mite in ah ei le ei hanciam zawhna tawh i neih tawm zawh ding, i neih tawm theih khit ahi lo. Khazih Jesu bek ah a om Pasian letsong hong gen hi ci-in ah zong Lai Siangtho siamten gen uh hi. A lian khatna sungah i et lai-in ah i phawk diam ah Paul in ah Timote kiangah khut nga a a omna tungtawn in ah Timote in ah a ngah letsong tua pen thudon lo a a om loh nading, tua letsong satsuah a, tua letsong tawh a hih theih tawpin ah na a sep nadingin ah a hanthot mah bangin ah hih tengah zong Timote le ei thu um mite Pasian kiang pana i ngah letsong tungtawn in ah Jesu Khazih sungah thahat taka nungta a na i sep zawh nading pen Pasian hehpihna hang hi cih a gen nuam hi. In hih tengah hehpihna cih pen mi khatpeuh tungah dikna lahkhiatna ahih manin ah Khazih sungah a kician pen in ah hehpihna thu kimutel thei hi ci-in Lai Siangtho siamten gen uh hi. Hehpihna i cih koi ah kimu thei? Hehpihna i cih koi tengah kitel pen, kilang pen hiam cih tawh kisai pen Jesu Khazih nuntakna en ziau leng ama tung panin ah i sankhak hamphatnate, kilawm lopi a i ngah hamphatnate, tuate pen hehpihna hangah a kingah ahih manin ah Jesu Khazih sungah hehpihna kitel pen hi cih thu hi. In ah thahatna pen Pasian hehpihna hang bek panin ah hong pai hi a, Pasian hehpihna in ah hong thahatsak, hong nungta zosak, i hi ding bangin ah hong piangsak zo hi cih i phawk ding leh Paul nuntakna sung mahmah zong i et tak ciangin ah Korintu masa lian 15 neu 10na sungah a sepna, a sepzawhna lianpi khempeuh, a sepzawhna a hang thusim pen Pasian hehpihna hang bek hi ci-in ah Paul in ah a na gen mah bangin ah ei zong i Khristian nuntakna sungah Pasian hehpihna bek mah in ah hong tawsawn in ah na hong semsak zo ding, hong thahatsak zo ding ahih manin ah tua hehpihna a kicing taka hong kipiakna ahi Jesu Khazih sungah nungta lehang gah tampi gah a, a tam theithei gah in ah Pasian min a thangsak zo Pasian tate suak ding hi hang cih i phawk dingin a gen nuam hi hang. Tua pen Johan lian 15na sungah a kigen thu mah hi. Kha lamah i thahatna in ah Topa sung ahihna thu Efesa lian 6 a neu 10na ah hong kigen hi. Pasian hehpihna in ah thu um mite nuntakna sungah sianthona, mawhmaisakna, tua khit tak ciangin ah siangthosakna. Dena sianthona ka cih pen holiness. Tua siangthosakna ka cih pen sanctification hi in ah, tuate a kipan diktansakna cihte tawh kisai in ah na hong sem paisuak hi cih i phawk ding thupi mahmah ding hi. Pasian in hong hehpih ahih cianga i nuntakna pen i pianthak tung sangin ah a kilamto zaw, a siangtho semsem zaw mi i suah theih nading, nisim i nuntakna sunga i mawhnate mawhmaisakna i ngah theih nading, tua khit tak ciangin ah Pasian tawh i kizopna ah experiential sanctification a kici, nisim a i nuntakna sunga Pasian i siangthosakna i ngah theih nading le diktansaksa mite i hih khit hang, i pianthak hun in ah diktansakna a ngah khit i hih hang, i diktansakna tawh kisai in ah a kilam toto mite i hih nadingin ah Pasian hehpihna in ah thu um mite i nuntakna sungah na hong sem ngitnget hi cih i phawk ding. Khat veivei tak ciangin ah thahat takin ah Pasian hehpihna na hong sep loh teh siangthona kithanemin nisim Pasian tawh kizopna ah i mawhnate pulak lo in ah kem in ah i om tak ciang i lungdamnate nangawn, i khamuannate nangawn ei le ei mah in ah tantaya nei in ah khamuang lo in ah thanem in ah kiom thei a, Pasian i hong siangthosak i hihna tawh kisai in ah Pasian mai-ah ta i hihna tawh, sianthosaksa i hihna tawh, diktangsaksa i hihna tawh i maingal zah dingin ah zong kimaingal ngam lo thei hi. Tua ahih manin ah Pasian hehpihna thu pen ei a dingin ah nakpi tak in ah thupi a, Khazih sungah Pasian hehpihna suanga thahat a nuntak ding pen i mawhpuak hi. Tua ahih manin ah Khazih Jesu sunga om hehpihna hangin ah i Khristian nuntakna ah thahat a om ding Timote a kisawl mah bangin ah ei thu um mimal kim zong hong kisawl hi, ci-in ah kiphawksak nuam hang. Khazih Jesu sungah i ngah Pasian hong hehpihna kilakkhiatsakna ah Pasian in ah hong hehpih ahih lam, Pasian hehpihna a tangkha i hih lam i kilakkhiatsakna ah i thahat zawh nadingin ah Pasian hehpihna thu telna in ah hong tawsawn ding nakpi takin ah kisam a, Pasian hehpihna mun ah ei i sepzawhna, ei i tanzawhna, ei i zuihzawhna tuamtuamte, ei i piakkhiat zawhna, ei i kipiakkhiat zawhnate i bulphuh khak a leh Pasian hehpihna pen in ah i nuntakna panin ah a kilakkhiat zah dingin ah kilangkhia lo ding a, a mawhpi, a khialpi, Pasian in hong hehpih, hong tankhia. Tua Pasian hehpihna mah in ah nisim i nuntakna ei tawh kilawm lopi, kituak lopi zah dongin ah na hong semsak zo, ma hong tunsak zo hi, cih a kilakkhiat theih nadingin Pasian hehpihna tungah kinga ding hi hang, cih a neu khatna tungtawnin gen nuam hang. A neu nihna sim ni. Teci tampite mai-a ka thugen na zaksa thute midangte zong a hilhsawn thei dingin mi muanhuaite tungah na pia in, ci. Teci a cih kammal pen Greek ah marturon hi in ah, tua kammal le tampi phulon cih kammal hong kigelh khawm in, Paul in ah a khualzin hun, missionary khualzin, a khualzin hun sung in ah minam tuamtuam, paunam tuamtuamte le khua tuamtuam a a teng mi tampite i tungah a gen thu kibang den in ah, tua pen thuman thutak paipi hi a, tua thu pen Timote in ah a zaksa ahihna thu hih Lai Siangtho mun in ah hong lak hi. Paul thugenna a za mi tampite pen a zak uh thu a za kha mawkmawk cih ciang bek hi lo in ah, a zak uh thu tel in ah, tua thu in a nuntakna uh khel in ah, thuzate bek hi lo, thungaite bek hi lo, tua thu tawh kisai in ah teci ahi ngiatte ci in ah hih tengah Paul in a gen nuam hi. Tua khit tak ciangin ah tua Paul i gen mi tampi takin za in ah tel in ah a nuntakpih uh teci a pankhiat uh pen thuman ahih lam teci a panna uh in ah kilangkhiasak hi, cih hih tengah zong i phawk ding in ah deihhuai sa ing. Teci tampite a cihte pen Paul i gen thute tungtawn in ah kikhel in ah upna tawh Jesu Khazih hong hotkhiatna thu sang in ah a nuntakpih pahte, thuman thutak nuntakpih pah, thuman thutak teci suak pah, tua thute a gen nuam hi, cih hih tengah i theih ding. Khazih thu tawh kisai in ah Paul pen Timote i sia lian pen pa hi. Hih munah ka gen, ka thugen na zaksa thute ci-in ah Paul in a genna hangin ah Paul uh tung pan a za, Paul uh tung pan a sin, Paul uh tung pan a theikhia ahih lam kimu thei hi. Hih thu mah zong pen a lian 1 a neu 13na Paul in a gensa hi cih kimu thei hi. Paul uh tung pan a zak, Timothy in a zak thu tuate, Paul uh tung panin a muh thute pen a nuntakna sungah thupi cihtakin ah thupi hi. Tua ciangin ah Timothy pen hampha khia mahmah hi. Bang hang hiam cih leh ama sinna a siapa, a sia lianpen pa pen Paul uh hi na. Paul uh in a kam bek tawh a hilh thu za kha, tua tungtawnin pilna a ngah kha hi leh zong hampha cihtakin a hampha hi, a hampha hi. Lai Siangtho sin ngei, Pasian thu a sin ngei khempeuh lak panin a hampha pen khat a suak zo pah lel ding hi napi in ah, tua bek tham lo in ah Paul uh nuntakna ngiat panin ah a mit tawh mu, a bil tawh za, Paul uh nuntakna tungtawn panin ah sin hi cih kimu thei ahih manin ah Timothy pen sia hoih pen a ngah, Pasian thu sin khempeuh lak panin ah mi hampha mahmah ahihna thu hi tengah kimu thei a, Paul tung pan za a sin a theikhia ngiat ahih manin ah ama theihna a source pen thupi mahmah, kician mahmah ahih lam kitel thei hi. Tua khit tak ciangin ah mi muanhuaite a cih en lehang kammal nih a kizang hi in ah, khat pen mite a cihna hi in ah, a dang khat pen muanhuai a cihna, tuate gel a kigawm hi. In ah tua mi muanhuaite a cihte pen a muantak mite, a kingak ngamhuai mite, a uptham cing mite cihnopna hi ngiat hi ci. Mikim a genna hi het lo hi cih zong kimu thei pai hi. Bang hang hiam cih leh mimal kim pen mi muanhuai hi lo. Mimal kim pen muantak lo. Mimal kim pen in ah kingaktak lo ahih manin ah mi piangthak khempeuh lak pan nangawn in ah zong mi pawlkhatte tuate kitengkhia a, a kituam genna kammal hi ci i phawk dingin zong gen nuam hang. Na pia in ci-in ah a kigenna kammal leuleu in ah bang khiatna nei hiam cih leh mi khat kep dinga ap, muanna tawh kemsak cihna hi. Paul uh thugenna pan a zaksa thute, Timothy in a zaksa thute pen mi muanhuai, a muantak cing mi, a kingak ngamhuai mite tungah Timothy in ah hilh sawn ding, pia sawn ding cih pen a khang a khang a tu banga cin ding deihna hi ci-in ah Lai Siangtho siamten gen uh hi. Kisuan sawn sawn ding, generation khat pan generation khat, mate khang khat pan khang khat ah bang thu lenkip ding, bang thu nuntakpih ding, bang thu a thupi pen a koih a tangko a genkhia ding cih thute a khang a khang a tu banga cing a kisuan sawn sawn ding, kisuan sawn sawn ding cih genna hi ngiat hi. Maw, tua bangin ah kipiak sawn sawnna cih pen sep ding a thupi mahmah nasep hi cih tuni-in ah i phawk dingin ah gen nuam hang. Pharisee-te tuate bangin ah hih banga a khang a khang a kihilh toto, kisuan sawn sawn ci ni, tua dan a kipattahna pen bel a thupi zuih ding a tuat ngiat uh hi. In ah amau i kihilh a khang a khang a, a kikhak sawn sawn, a kisuan sawn sawn uh thu pen bel, Pharisee-te in ah tua banga a thupi sam uh pen bel traditions i cihte, zuih ding ngeinate maw, tuate hi. Lai Siangtho sunga a om pawlkhat zong om, Lai Siangtho sunga om lo a phuahtawm uh pawlkhat zong om in ah, thu pawlkhat bang Lai Siangtho sunga omte nangawn sangin ah amau phuahtawmte thupi sa zawsop lai thei, bulphuh zawsop lai thei uh hi ci-in ah lai kigelhnate sungah kimu thei hi. Tua mah bangin ah Greek thungaihsun mipilte, philosopher-te, tuate in ah zong khang sawn sawnten tu bang a cin theih ding un ah amau i muhkhiat pilna thungaihsut ziate, tuate deihsak mahmah uh in ah, thupi ngaihsut mahmah uh hi ci. Hih Pharisee-te bek hi lo, Greek philosopher-te bek hi lo, Christian tangthu sungah zong hih tengah Paul in ah Timote tungah a gen mah bangin ah, a khang a khang a, kikhak a, kihilh a, tu banga cin dinga kipiakna pen kithupi ngaihsut mahmah takpi hi. Tua ahih manin ah, hih munah zong midangte a hilh ci-in ah, hilh cih pen lamlak, tua khit tak ciang telsak cihkhiatna nei kammal a kizang hi. Didache hi in ah, hih teng panin ah didache, thuhilhna cih hong paikhia hi in ah, tua khit tak ciang hilh bek hi lo in ah thei, ei bel mate ahi theisak, ikanoi cih kammal kizang in ah, cinna a nei, siamna a nei cihna hi in ah, a hilh thei ding cinna a nei mite, midangte, tuate pen a tunga i gensa mi muanhuaite tawh kisai a, tua mi muanhuaite in ah a neih ding uh a thupi cinna, qualification a gen hi pah hi maw? Qualification a gen hi pah hi. Tua mite in ah amau theihna ciang bek tawh beisak cih bang hi lo in ah, hong tung ding hunte sungah mailam hun a lak kammal na na kizang in ah, mailam hun genna kammal, hong tung ding mailam hunah midangte a hilhsawn thei ding mite hi ding uh hi, a ci hi ngiat hi, hih tengah pen maw? A neu nihna khat vei sim kik lehang, teci tampite mai-a ka thugen na zaksa thute midangte zong a hilhsawn thei dingin mi muanhuaite tungah na pia in, ci-in ah, ei Lai Siangtho sungah mailam cih kammal tawh kisai hong kilang kei in, a Greek ah esontai ci-in ah kammal khat na na kizang in ah, hong tung ding hunte ah muan theih, muan tak a cing, midangte a hilh thei ding mite, tuate tungah na pia in, ci ngiat a, nasep ding a suan hi, cih hih tengah i khawk dingin a gen nuam hang. Tua hi in ah, Pasian thusinna pen ei theihna ciang sia sem ta kei lehang, midangte hilh thei ta kei lehang, ei theih himhim zong manpha hi i cih pen khial lo hi hang. Ahi hangin ah, tua sangin ah, sen khat sang zaw in ah, midangte a hilh thei mi hih ding pen na na thupi hi leh kilawm hi. Tuate mah a hilh tak mite hi phadeuh hi leh kilawm hi, cih khat tuni in ah i phawk dingin ah deihhuai a, ei theihna ciang tawh mansak ziau lo in ah, khangsawnte tungah a hilh thei ding, lam a lak thei ding mite tungah en zong i hilh theih nadingin ah hanciam takin ah i sin ding, tua pen thupi ding hi, cih gen nuam hang. In hih thu teng i et ciangin ah, Paul in ah Timote tungah a piak mah bangin ah, Timote in ah midangte a hilhsawn thei ding mi muanhuaite tungah a khang a khang a, a kigensa thute kipia sawnsawn ding, kihilh sawnsawn ding cih pen a kisam thu hi, cih kimu thei hi. Tua bang zia mah tuni dongin ah Khristian upna thu ah a kizom suak hi a, Pasian kammal ahi Lai Siangtho hong gen thute mah nuntakpih dingin ah a kipia to sawnsawn, a kihilh sawnsawn lam a kilak toto hi hang, cih i phawk dingin ah gen nuam hi hang. Tu khang hun a thuhilh siate in ah Paul thugente mah genin hilh maw, hilh lo cih pen bel i sittel ding thupi ding hi. Tua bangin i sittelna ah a minthanna uh, a popularna uh, a pilna uh, a sanna, a buai uh, a thugen siamna uh, mite a hup zawhna, mite a phiawphi zawhna uh cihte tawh sittel lo ding hang a, Timote in a zaksa teci tampite mai-a Paul i thugen ahi. Lai Siangtho tawh i sittel tangtang ding hi zaw hi, ci-in ah Lai Siangtho hilhcian siate in ah na gen uh a, tua pen thupi mahmah ding hi. I nuntakna sungah i zak khak thute, i zak ciangin ah nuamsa in ah, nuamsa i hih manin ah i kikhop khop nopna munte, tua mun ah a kigen siate i thugente, tua mun a thugen siate, Pasian kammal Lai Siangtho tawh sittel ding hi hang. Lai Siangtho bangin ah thu a gente a popular penpente hi den khol lo hi. Pilna sang penpen a neite zong hi den khol lo hi. Mi a hup zo pente, mi a kaikhawm zo pente hi den khol lo in ah, ahi hang tua bang mite pen Lai Siangtho bang lian in ah thugente hi lo hi, a ci bel hi lo hi hang. A kigen thute le thugen mite tawh kisai Pasian kammal Lai Siangtho tawh Paul uh nuntakna sunga Timote i zaksa thute a kigenna, a kigelhna hi Lai Siangtho tawh i sittel ding nakpi takin ah thupi ding hi, cih i tungtawn in ah i nuntakpih ding in ah kiphawksak nuam hang. A neu thumna ah, Jesu Khazih galkap hoih bangin haksatnate na thuak keikai in. A neu thumna le lina ah galkap thu hong kigen in ah, a neu ngana ah a kimawl mi, Lai Siangtho sungah tai kidem mi ci-in ah hong kikhia in, tua thu na na kigen in, a neu gukna ah hahkat taka lo khopa thu hong kigen in ah, Paul in ah Pasian deihna nuntak nading tawh kisai, a diakdiak in ah biakna nasem mite nuntakna sungah etteh ding, cin ding in ah gentehna, galkap, a kimawl mi, lo khopa, hih thu thum tawh hong hilhcian in ah thupi simtham hi cih i phawk ding in ah gen nuam hang. A masa pen in ah a neu thumna ah galkap a cian ni. Galsimna a kuan, galkap mawhpuak a sem, a nasepna munah a om, galdo dingah a kiging khinsa a om mi cihna hi. Hih tengah galkap ciang kikhia pen tua i tak ciangah man mahmah ci ziau ni. Paul in ah galkap khat bang lel a Topa na a sem ding bekin ah Timote sawl lo hi ci hih munah gen nuam hang. Galkapte a sikan neihna vuah, a thumanna vuah, a tuamtuam ci ni, a hoihna uh, a phatna uh, a thupitna uh tam mahmah hi. Galkap gina ahihna vuah leh hih tengah Paul in ah Timote bang dingah deih hiam cih leh Jesu Khazih galkap hoih khat bang ahi dingin ah deih hi cih kimu thei hi maw? Jesu Khazih galkap hoih bangin ci hi a. Jesu Khazih galkap hoih khat i nuntakna sungah thuak ngamna, thuak nopna a neihna kimu thei hi. Jesu Khazih galkap hoih khat in a Topa ahi, Topa Jesu Khazih adingin ah thuak ngam ding, thuak ding a om peuhpeuh zong thuak nuam ding, tua lungsim a nei ahihna thu hih tengah a masa in ah gen nuam hang. Galkap hoih khat i kiciaptehnate lak pan Paul uh gen thu masa penpen in ah haksatnate thuak keikaina ahihna thu hih a neu thumna in ah hong lak hi. Haksatnate na thuak keikai in ci ngiat. Hih a genna ah a zat kammal pen a lian 1 a neu 8na sungah a zatsa kammal tawh hong paikhiatna a kibang hi. A lian 1 a neu 8 a nunung lamah lungdamna thu hanga ka thuaknate Pasian thahatna tawh hong thuakpih zaw in ci a genna ah thuakna a genna kammal hi in ah a khiatna pen midang khat tawh thuak khopna ahih kei leh hong thuakpih in cihna hi ci. Haksatnate na thuak keikai in cihna a sawl pen haksatnate kei tawh hong thuak khawm in ci-a zotna dan hi cihna Lai Siangtho siamten gen uh hi. Tua hi inah Lai Siangtho hilhciante inah haksatna thuakna sungah nang mun ding lai in, ken kei mun ding lai in, kei thuak ding ken thuak in, kei thuak mah bangin nang zong nang thuak ding pen thuak in, thuak khawm ni, thuak ciat ni, ci-inah Paul inah Timote a zawn hi ci. Paul le Khristian nasem dangte inah haksatna a thuak mah bangunah Timote in zong a thuak ding haksatna om ahih lam hih munah a phawksak hi. Rome galkapte inah kumpipa na a sepna vuah haksatna thuak lawh uh hi. Gilkial dangtak ahi zongin, liam le bai ahi zonginah haksatna namkim thuak lawh uh hi. Kumpite kumpipa galkap ahi Khazih nasemte inah zong bang hanginah Khazih nasem i hihna tawh haksatna khatpeuh thuak lawh lo zenzen ding i hiam cih hih tengah Paul inah hong gen nop thu hi ci-inah Lai Siangtho siamten gen uh hi. Rome kumpipa nasem galkapte in a kumpipa uh ukna a kip theih nading, a kumpipa uh a kikihtak, a kizahtak theih nadinginah sih lawh zah donginah haksatna thuak lo hi. A sih lawhte nangawn hampha kisa thei lai hi. Leitung kumpite i nasemte, tuate inah a kumpite uh adinginah thuak lo uh hi. Thuak taksa uh hi. Hih tengah Timote bek hi lo, ei piangthaksa mimal khat ciat inah kumpite kumpipa galkap inah kingaihsun inah galkap mawkmawk hih sawm loin galkap hoih hihna tawh i nuntakna hanginah thuak loinah kiom lo ding ahih lam phawkin, tua thuakna khat peuhpeuh a om a leh zong thuak nuam inah a thuak ngam i hih ding, tua pen thupi mahmah ding hi, ci hih tengah gen nuam hi hang. A lian 3na sungah tung lehang a neu 12na ah, hi mah hi. Khazih Jesu sungah Pasian deihna bangah a nungta nuam mi khempeuh in bawlsiatna a thuak ding uh hi, hong ci. Khazih Jesu sungah a nungta mi khempeuh hau ding hi, dam ding hi, hong ci lo zaw inah bawlsiatna thuak ding uh hi, hong ci in. Thuakna lampang bel a kipelh thei lo ahihna thu Lai Siangtho in hong gen hi cih i khiatkhialh loh ding thupi mahmah ding hi maw. Gualzawhna pan sanginah thuakna ah i cihtakna kilang zaw hi cih tuni inah i phawk dingin a zong gen nuam hang. Khazih nasem khat citak semsem le Pasian in thupha a piak semsem zah khat inah Satan in zong tua a citak semsem, Pasian thupha a ngah semsem Khazih nasempa i lampi khak tansak inah haksatnate le langpanna a tam semsem phukhasak zaw thei hi cih zong tuni inah i phawk dinginah gen nuam hang. Tua i tak cianga Khristian nuntakna ah awl awl a nuam nuam taka nungta inah i om khak a leh i nuntakna pen Pasian deihna tawh kituak a Khazih sunga nuntakna a man mah ai tam maw? ci i ngaihsut zel ding zong thupi ding hi. Zong na man thei, zong i pial khak hun na om thei ding ahi lam i phawk ding deihhuai sa ing. Galkap hoih khat nasepna in ah zum hun sung bek hi lo hi, ci ahi ve, laigelh siam khat in ah. Galkap hoih khat ahih nak leh ama i nasepna, ama i tavuan neihna in ah zum hun sung bek hi lo. Zingsang nai 9 pan nitak nai 3 le lang nai 4 ciang bek hi lo. Nipi kal khat in ah nai bangzah sung ci-in a kiciangtan lo hi, ci. Nipi kal khat nai 40 sung cih dan khawng maw, gamdang khawnga nasep a neite kiciangtan lo. Ni khat in nai 20 le nai 4 kum kibing let in ah nasepna hi, galkap hoih nasep cih pen in ah. Galkap hoih khat ahih nak leh ni khat nai 20 le nai 4 sung a baihsa a om ding. Kum kibing let a, a kigingsa a om den ni. Zum hun sung bek cih bang hi lo hi. A kisapna hun hun in ah tua galkap hoihpa gal sim ding maw, bang hiam khat sem ding maw, a kisap hun hun in, a kisawlna bangbang ah thumang takin ah na a sempa pen galkap hoih hi. Khazih galkap hoih dingin ah Timote tungah Paul in a gen pen tua dan dingin ah a sawl hi a, ei zong i nuntakna sungah Timote mah bangin ah hun khempeuh ah Khazih galkap hoih i hihna tawh Topa nasepna hong kisawlna hun hoih hun pha i ngah nak leh a hi thei den, available den mi i hih ding, tua pen Khazih galkap hoih hihna lim hi cih gen nuam hang. A neu 4-na sim ni. Galkap a sem mi peuhmah in amah galkap a suaksakpa a lungdamsak nadingin ama nuntak nading vaite tawh a kikai awksak kei hi, ci. Galkap a sem mi peuhmah in ama nuntak nading vaite tawh a kikai awksak kei hi, a cih teng en ni in a lai tawm khat hal ni. Galkap hoih khat i pianziate lak pan a thu nihna hih munah hong kigen hi. Tua pen in ah galkap hoih khat i tupna hi in ah, ama nuntak nading vaite tawh kikai awksak lo. Ama i tavuan neihna pen ama vai tawh kikai awksak lo ci ngiat hi. Ama nuntak nading vaite ci a a kikhia pen pragmateis hi in ah, tua kammal i khiatna in ah mi khat khuasakna sungah a kihel sep le bawlte cihna hi. Thuciam Thak sungah khat vei bek a kizang kammal hi. Hih thu in ah tangpi mimal in ah a buaipih nisim vaite a genna hi, ci. Ama nuntak nading vaite a cih pen mi tangpi ci ni maw? Mi tangpi in nisim i nuntakna sungah i buaipih thute, i lumuhi vaite, innkuan sung vaite, tuate tawh kikai awk lo. Galkap hoih hihna tawh i galkap tavuan huttaya pen mah a bulpi pen ah zawh dinga ngaihsun thu dangdangte tawh kipaikan lo, kikai awksak lo ci a gen nuam hi. Kikai awksak ci a hong kikhia kammal pen emplekhetai hi in ah, hih kammal pen Peter zuh nihna a lian 2 a neu 20-na ah zong kizang, a mundang a kizatna om lo. A khiatna pen sungah kihel, kigankhawm, ki-awhgawp, kipaikan gawp cihna hi, ci. Maw. Tua hi in ah, hih tengah galkap a sem mi ci in ah hong kigen kik in ah, a tunga a kizangsa kammal tawh a bulpi a kibang khat mah hi in. Tua galkap a cih leh kuamah lo cih khiatna a nei udei kammal hong kigelh khawm hi. Tua ahih manin ah galkap kuamah mah in tangpi vai buaipih lo. Nisim in ah tangpi vai, nasepte, ahih kei leh lumuhi nasepte ci nei, tuate tawh kikai awk lo hi. Tuate buaipih lo hi. Ama nasep pen bek mah, ama tungah a kipia tavuan pen mah a zawh nadingin tua bek buaipih hi, ci a gen nuam hi. Jesu Khazih galkap hoih khat in ah Topa tungah a mawhpuak a tangtun zawh nadingin nisim a nuntakna sungah leitung vai nasep ngeinate bulphuh in ah nei lo hi a cihna zong hi, ci. Maw? Hih tengah leitung galkap a gen hi lo in ah, Khazih galkap hoih khat thu gen ahih tak ciangin, Khazih galkap hoih khat i hih a leh Topa tungah bang mawhpuak nei hiam, Pasian in bang sem dinga hong koih hiam cih tup le ngaihsut a nei gige dingin ah, tua i tangtun zawh nadingin ah hong nawngkaisak thei i nuntakna sunga leitung vai tuamtuamte bulphuh kha lo ding cih thu a gen nuam hi. Galkap a sempa in a nasepna pan a nisim a a kitangsapnate ngah hi. A nuntak nadingin ah license-te ngah hi. Ama mawhpuak bek mah buaipih in ah a sep theih nading tua bangin ah ama i kitangsapnate a kipia hi, ci hi maw. Tua ahih ciangin Jesu Khazih galkap hoih khat, ci taktak a galkap hoih nasep a sem i hih a leh i nuntak nading tawh kisai pen i Topa in ah hong thei lo ding, a kicing in ah hong sik lo ding hi, ci i phawk ding. Mi tangpi khat mah in ah nisim nuntak nading vaite tawh ki-awh in ah a buai mi khat galkap hoih suak thei lo hi. Rom ah galkapte bang a galkap sep hun sung un ah zi a neih ding nangawn uh kiphal lo hi ci liang ahi ve. Bang hang hiam cih leh zi nei le uh leitung vai ah buaipih ding om hi pah ahih tak ciangin, galkap a tum khit nak vua leh lah kum 20 peuhmah galkap nasep a sem dingin ah khauh paitakin ah ki-ap uh hi, ci hi. Ci taktak a kum 20 bang galkap a sem dingin ah ki-ap. Galkap a sep sung vua zi nei lo. Zi neih ding lawm ngaih tawh buai lo ci ni maw, leitung vaite tawh buai lo in ah a nasep ngiat uh tawh buai bek uh hi, ci in ah Rom ah galkapte i pianzia kigen hi. Tua mah bangin ah leitung vainate tawh nisim in ah a buai den mi khat peuh pen Topa galkap hoih a suak dingin ah a cin lo mi hi, cih tuni in ah i phawk ding maw. Leitung vai tawh i buai nop luat a leh, sipuai khawng i uk luat a leh, leitung a dingin ah i kikhual nop luat a leh, hau nuam lua, lian nuam lua, minthang nuam lua cih khawng i hih a leh, Khazih galkap hoih khat a suak dingin ah cinna a nei lo cih i kiphawk ding leh, tua bang mite cinna a nei lo ahih lam i phawk ding zong thupi ding hi. Topa in ah lokaihna letsan len kawmin a nunglam a en mi peuhmah Pasian kumpi gam tawh kituak lo hi, ci in ah Luka lian 9 a neu 62na gen hi. Mate lian 13 a neu 22na ah leitung lunghimawhnate in a depgawp mite pen khaicite i kiatna linglak tawh a kibang mite ci in ah na na genteh hi. Leitung vaite in a depgawp ahih ciangin khangcing thei mahmah lo ahihna thu Topa in ah khaici vawhpa gentehna tawh kisai a genna kimu thei hi. Tua hi in ah leitung lunghimawhna, hauhna, i khemna cihte pen nisim nuntak nading vaite ci in ah a tungah a kigen thu sungah kihel hi, ci in ah Lai Siangtho siamte in gen hi. A citak Khristian khat bel amah le amah kinial ding, ama singlamteh mah kisuan tawm ding in ah Jesu Khazih nung a zui mi ahi lo phamawh hi, cih Mate lian 16 a neu 24na tungtawn in ah kimu thei hi. Tua hi in ah ei le ei kinialna, leitung vaite tawh, nisim nuntakna vaite tawh kipaikan lohna hi a, i singlamteh mah kisuan ding, ei sep ding pen mah i tut dong, i zawh dong sem ding cih pen Topa hong sapna hi. Warren W. Wiersbe a kici pa in ah a pawlpi in a panpih zawh loh manin ah siapa ahih kei leh sianu in nisim nuntak nading na a sep kul hi. Hih pen a nasepna sungah a kipiakkhiatna mah uh hi pah hi ci. Pawlpi sia khat, pawlpi mite in a kicing in ah a sik zawh kei leh, a thauhpan zawh kei vua leh, siapan zong na sem ding, sianun zong na sem ding, nuntak nading in ah. Tua bangin a sep uh tak ciangin ah a nasepna uh, pawlpi sungah a nasepna vuah a zawhzawh nading vua, mite tung pan ngak tawm lo a, kipiakhia na a sepna uh zong hi pah hi. A sep ding mah uh hi, a ci hi. Pawlpi in a panpih zawh siate in bel na a sepna uh a thanemsak, a lungsim uh a heikhia thei ding, na dangte sepna kihel ding hi lo hi, ci-a na na gen hi maw. Pawlpi lian zaw deuh, khasum a zat khop ding uh a pia zo pawlpite tunga nasemte ahi a leh bel ministry dang tawh, tua khit tak ciangin ah sipuai dang tawh ahi zongin ah, tua nasep dang a tuamtuamte in a lungsim uh heikhia thei ding, a nasepna uh thanemsak thei ding, pawlpite damin dam ta kei leh va pai-a thu va ngetsak zel ding, va veh zel ding a kipan, nasem khawm teng thunget khop ding cih khawng a kipan, pawlpi sungah kivan, kikom, kidonnate tawh kisai thanemsak thei ding, hun ngah losak thei ding, hi zo losak thei ding ahih tak ciang vai dang nei kei le uh hoih ding hi, a ci na na hi na. Hi peuhmah leh kilawmsa ing. A pawlpi sung uh sang a aituam nasep dangte uh tawh buai, a buai zaw siate mu ngei ing ci ai ve. Warren W. Wiersbe in ah maw, mu ngei ing ci. Ahi hang i tupna bel Topa lungdam nading ahi hi, ci-in a lai na gelh kiukiau se hi maw. Ina ei lungdam nading hi lo, ei hauh nading, ei nopsak nading hi lo, ei i vaite bulphuh ding hi lo, Topa lungdam nading a bulphuh biakna na a semte i hih ding. I pawlpi in ah a kicing a hong piak zawh kei a leh bel i sep loh phamawh. Tua bangah i sepna mah zong pen pawlpi sunga na i sepna ah i lawhcin nadinga i kipiakkhiatna hi ci-in ah i khan yu theih a i pawlpite peuh i mawhsaksak loh zel ding zong thupi ding hi maw. Amah galkap a suaksakpa a lungdamsak nadingin a ci en ni. Galkap hoih khat hihna a kilangsak thu thumna in ah bang hiam cih leh, amah galkap a suaksakpa a lungdamsak nading lunggulhna kician a neihna hi, cih hi tengah i Lai Siangtho kammal dungzui in a gen nuam hang. Galkap a suaksakpa cih kammal pen stratologos cih kammal pana hong pai hi in ah, hih kammal i khiatna dang khat pen bang hiam cih leh galkap bupa cihna zong na na hi hi maw. In Thuciam Thak sungah khatvei bek a kizang kammal hi. Zawmahte hun lai-in ah galkap tum zawh ding cih pen a haksa thu hi. Galkapte pen kithupi ngaihsut in ah galkap tum ding pen haksa. Galkap dingah a kisan theih nadingin ah cinna a kician pawlkhat kikal vilvel ahih manin ah a ut khempeuh galkap dingin ah kisang lo hi. Mi kimin galkap tumkhuan ngah zo lo ahih manin ah galkap khat hihna pen vangneihna, nasep thupi khat le gual tungtuanna bangin ah a kingaihsun thu hi. Tuhun tawh kilehbulh bilbel in teh Kawlgam tawh mate. Ut ut lo kisai lo a kaih zawh thu hi maw, kaih ciangin ah maw. Tua ahih manin ah galkap tum theih nading, tum zawh nadingin ah a panpih ding mi kisam. Galkap bu mel theih bang nei lehang, ahih kei leh ulian mel theih khat peuh bang nei lehang, galkap tumna ah hong kisang baih, kitum zo tuam hi, ci ai ve. Hih pawl uhte hun lai khawng Zawmahte i thahat lai in ah maw. Tua bangin a panpih a galkap a suaksak, galkap a tum nuam mi khat panpih a galkap a suaksak bupa mai a mialsak khak loh nading uh leh, tua galkap a suaksak bupa maw, ulianpa maw, a maitang in ah a angtansak nading uh, a lungdamsak zawh nading uh pen galkap mimal kim i tup tinten thu hi ci ahi ve. Hih teng a lungdamsak cih pen a rese pan a hong pai hi in ah, bang khatpeuh tawh mi khat lungdamsak cih khiatna a nei kammal hi. Khristian khat i tupna lian pen in ah i mangpipa ahi Topa Jesu Khazih lungdamsak ding ahi lo a phamawh thu hi ci phawk ding. Midangte lungkimsak nop luatna pen khialhna khat hi. Maw, Lai Siangtho siamte in ah bang hang hiam cih leh tua bang tupna pen Pasian sangin ah mihing bulphuh zawkna hi mawk hi ci. Siate nangawn in mite a lungdamsak nop luatna uh khat veivei tak ciangin ah amau nuntakna sungah ze-etna hong hi thei a, tua ze-etna in ah siate nangawn zo thei hi. Pasian lungdamsak ding sang pawlpi mite, ahih kei leh mimalte lungdamsak ding kin zaw thei, masak zaw thei in ah tua ze-etna ah puk thei hi ci hi maw. Jesu Khazih galkap hong suaksak pen i Topa mah ahih manin ah amah lungdamsak ding i tup vinven ding hi. Ama hangin ah Pasian ta suak, vantung gam mi hihna nei, ama hangin ah hotkhiatna ngah i hih manin ah amah lungdamsak ding pen i tup vinven ding hi a, Topa i lungdamsak ding sang pawlpi mite ahih kei leh midangte i lungdamsak nop zawk leh Pasian thuman pen leitung thu tawh hel zau hong kul hi ci a ve Lai Siangtho siamte in ah. Pasian thuman bek kigen thei nawn lo, leitung vai thute tawh hel zau hong kul in ah na khempeuh ah Pasian tehna tawh kiteh thei nawn lo pah lian hi. Pasian i standard tawh kiteh thei nawn lo pah lian. Thukhualna maw, ahih kei leh leitung mite i pahtak theih nading tehnate tawh teh hong kul pah lian ahih manin ah Pasian i standard pen kician tak in ah, bit tak in ah a kizang thei lo hong suak pah hi. Paul in ah Galati lian 1 a neu 10na ah mite lungdam nading a zong ka hih leh Khazih sila ka hi kei ding hi, ci ngiat in ah lungsim siangtho tak in ah thu a na genna kimu thei hi. Tua hi in ah lungka lo a thuak zawhna nambat khat, tupna kician nei in ah nasia tak a kikhalna i nuntakna sungah dong kik se lo in ah bupa ahih kei leh galkap hong suaksak pa, tua pa thumanna cihte pen Rom ah galkap khat in ah a neih lo a phamawh thute hi cih kimu thei hi. Tua tawh tehkak in ah Jesu Khazih galkap hoih khat i suah nadingin ah ei zong ama adingin ah thuak a kisap a leh lungka lo, lungke lo in ah thuak keikai zawhna i neih ding kisam hang a, i Topa i lungkimsak ding, i lungdamsak ding tum tinten ding hang a, ama tungah a lungdam thei, ama deihna bangin ah nungta in ah, ama deihna bangah nuntak nading tawh kisai in ah dong kik se lo in ah thu a mang Khazih galkap hoihte i suah ding pen i Khristian nuntakna sungah i mawhpuak lian mahmah hi. A diakdiak in ah biakna nasemte, Pasian nasemte pantheihna bangbang a pang mimal khat ciat adingin ah hih thu pen thupi in ah kisam mahmah hi cih tua teng a neu lina ciang tawh a khawl hi ni in ah thungetna nei ni.